Jotono sari kaham. Tini 5 tarik 6 mas 2025. O jora choli tongo 8ta, 8:30 lagbag ang o video swnam tongo. All over India o hot situation choli tongo illegal immigrants no twinai. Phiyaba chini Tripura o tak phano illegal immigrants no twinai movement kisa phano nukjaya kho, ekdom hot khlainai. Hwnkhe tangwi chini oro movement wngya wngwi tong, abono twi ang kisisa kok norok bai share khainai. O jora o chini dophano lead khai tongnai rok, I mean, jara front o achugwi tongnai rok, borokni list kisa swkang chwng sabo sabo nainai lainai, aboni ulo kisa kok salainai. Chini MLA hwnjaknai rok, tai chini ADC no chalok tongnai MDC rok. Biswaketu Debbarma Simnani, Swapna Debbarma Mandai Bazar, Biswajit Koloi Takarjola, Manav Debbarma Golaghati, Subodh Debbarma Chorilam, Animesh Debbarma Asarambari, Pathanlal Jamatia Amarpur, Sanjay Manik Tripura Korbuk, Nandita Debbarma eba khe Riyang, Raima Valley, Chittaranjan Ambassa, Paul Dangsu Karamchara, Philip Kumar Riyang, Kanchanpur. Obo hwnkhe chini dophani front o achugwi tongnai rok. Je borok rokno public rok kok sanani bagwi assembly o rohormani, a borok rok tini jip khaijak. 13 jona MLA ni bisingo Ranjit Debbarma Ramchandra Ghat ni khoroksa MLA no simi phano, MLA no siming tabuk kok sai tongmani nukjago. Aroni bisingo bo bwswk jora twi kubui bwkha bai samung khai tong, bwswk jora twi bo aboni political phaida nanai tong, abo saimanya. Tamo khe kok sai tongma nugo. Baki MLA rok khe tangwi kok sanani kirijak ya, tangwi kok saya. Obo hwnkhe question mark joto public rokni bagwi. MDC ni bisingo Komol Koloi, Bhabya Ranjan Riyang, Doli Riyang, Rajesh Tripura, Suhel Debbarma, Ananta Debbarma, Rabindra Debbarma, Renewal Debbarma, hwnkhe tei Purna Chandra Jamatia. Obo khe chini ADC ni lead khai tongnai rok. Are norok tangwi kok saya, omoni kaisa answer rwdi. All over India o joto jaga o illegal immigrants no twi already action se choli tongo, hwnkhe chini Tripura o jehetu illegal immigrants rok se chwngno rule khai tongo, hwnkhe borok tamni bagwi illegal ni bagwi kok sanai ba? Chwng se o jora to ma sanai ble, hwnkhe norok jehetu chini public ni represent wngwi achugwi tongo, hwnkhe norok se o jora kok satai tong ble. Norok sa hwnkhe public rok norokni ukologo phainai ta. Hwnkhe tangwi norok kok saya? Tam problem? Kok sanani bagwi tam problem norok? Khas khlai o jora o Tipra Mothani chini bubagra leading khai tong, hwnkhe bubagra tangwi kok saya? Koyekdin swkang nini interview nukmani illegal immigrants ni bagwi nwng tang kok saya? Nwng kok group pha khlaina je reporter no tam bypass khai rwkha. Illegal immigrants bagwi nwng NRC khaijak. NRC khaimani pore nini aboni kunu result da wngkha ba? Nwng abono bwswk twi fight khaikha ba? Jai hok, nwng a fight khaikha kaham kok. Tabuk at present no jehetu central government se ekdom full focus khe support khai tongo, hwnkhe o jora se nwng bo satai tong ble tebo. Ar nwng jodi saya hwnkhe tei sab sanai? Sab sanai sadi. Chwng hai public borok da sanai na norok da sanai? Hwnkhe norok no saya hwnkhe norok public ni represent wngwi tongwi achugwi aro tongno kuno matlab kwrwi ble. Resign rwdi ta hwnkhe norok. Public o to tei kwbangma borok tong ble sanai. Borok satwng. Norok resign rwdi hwnkhe. Ha? Tangwi saya? O jora o Tripura no je rule khai tongnai Manik Saha. Boni, bo se nije gosijak je Bangladesh ni boni dara songsa tongkho. Bini jaiti gosti se tongkho. Bo nije se Bangladeshi. Are kom se kom bo Bangladeshi ni saimaya phano. Agi jara phainai rok rutugwi ne kom se kom central government no phano norok approach to khaiman na ble. Je sinaro omo hai, omo hai, somoi omo hai, omsuk omsuk bujano borok phaikha. Iko boni list. Aswk porjonto saimaya chwng, na sanani muchungya, na sanani naiya. Tamo, obono clear khaidi norok haise. Ar jodi khaya hwnkhe, clear khaya hwnkhe, ane wala election no jephru norok vote sanani bagwi phaio, aphuru public rok norokno juta romwi khitarang haise. Juta bai swprakjak haise norok, ta sadi haise. Tai se norok achugwi sanani hwnkhe. Public rokno o kok thaisa sanai, o jora o jodi illegal immigrants ni kokno twi kuno khoroksa neta bo kok pengya hwnkhe, kok pungya hwnkhe, phainai election no jani jani area o hamo nukha hwnkhe, o gulel kwrwi de gulel, abai swpraknai hinwi kok khe, chini angle phainai di. Aswk kok, kok kwbang sa kok bango. Ang le ekdom, ekdom norokni je samung khai tongmani no ek 0% phano appreciate khaya hai si. 0% phano appreciate khaya. Jeswk din norok Tripura no tak BJP government bai chalok tongmani, je swkang phuru norok power o phainani phuru, Tipra Motha phainani phuru, je kwbangma kok samani, abo bai kitsa phano kun phano talmil kwrwi khai si. Transparent government khaina mani, borok no hai khaina mani, kun phano kwrwi si. Greater Tipraland ni even abo point norok ni na khikrok bumuk sukjak hai si kok khe. Norok abo tubu si maya hai si kok khe. Bai khe tuma nai ba hano. Kok simi ha khe khe salai tong norok faltu. Pocket o khule rang khoksa phano kwrwi. Thu.